Дагестан. Квез жаван хийирар, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Дагъустандин радиодин лезги редакцияди вичин кӀвалах башламишзава. Чи программайрихъ квевай Махачкъалада 105,6, Дербентда 104,9, Хасавюртда 101,1 FM-да яб акализ жеда. Микрофондихъ Наира Гьамидова гала, режиссёрдин пультдихъ Зайнаб Вагьабова. Эхиримжи хабарар гузва чна. Региондин руководитель Сергей Меликова Каспийск шегьерда общежитийра яшамиш жезвай агьалияр яшайишдин кӀвалерал таъминарунин гьакъиндай межведомственный дестедин заседание кьиле тухвана. Веревирдера властдин органрин руководителрилай гъейри, агьалийрин патай са дестеди ва абурун адвокатди иштиракзавай. Къе чна веревирд ийизвай месэлаяр са шумудни са сеферда къарагъарнавайбур я. И месэлаяр гьакӀ республика патал, гьакӀ Каспийск шегьер патални важиблубур я. ЧкӀизвай яшайишдин кӀвалерай агьалияр куьчарун чи вилик акъвазнавай сифтегьан месэлайрикай сад я, къейдна региондин кьили. РикӀел хкин, Каспийскда кӀуьд гзаф квартирайрин кӀвалер чкӀизвайбур яз гьисабнава. Ибурухъ галаз санал 1500 кас яшамиш жезвай 11 агъзур квадратный метрдин майдан. Мартдин вацран эхирда региондин кьил чкадал фена таниш хьанай агьалияр яшамиш жезвай шартӀарихъ галаз ва ина яшамиш жезвай инициативный дестедихъ галаз кӀвалахдин совещаниени тухванай. Гьа инал Сергей Меликова агьалияр чкӀизвай кӀвалерай акъудунин гьакъиндай тапшуругъ ганай ва цӀийи кӀвалер эцигдай участокни къалурунин теклиф ганай. Эцигунрин министерстводин министр Артур Сулейманова хабар гайивал, кӀвалер эцигдай чилин патахъай вири месэлаяр региондин кьилин иштираквал аваз гьялна, чилин участка муниципалитетдин балансдал къачунва. Идахъ галаз санал 33 квадратный метр са кӀвалин, 42 квадратный метр кьве кӀвалин квартирайрин проектар гьазурун пландик кутунва. Сергей Меликова Динамо футболдин клубдин къаюмвилин советдин заседание кьиле тухвана. Анал советдин кӀвалахдин план тайинарун ва адан председатель хкягъун ва Динамо клуб вилик тухунин месэлайриз килигна. Заседанияда клубдин президент Гьажи Гьажиева, генеральный директор Шамиль Гьазизова ва командадин тренер Курбан Бердыева иштиракна. Махачкъаладин Динамо клуб кардик кутуни виринра футболдал фикир желб хъувунва. Региондин гафара, тек са футболдин школьный лигада алай йисуз 250 агъзур жаван футболистди иштиракна. Важиблу я а кар, пешекар команда арадал гъунин месэлайрихъ галаз клубди алукьзавай несилдинни чӀехи фикир гузва. Динамо кьвед команда тешкилнава. И команда кьвед лагьай дивизионда къугъвада. Адан вилик эцигнавай кьилин месэла лап вини дережада аваз футбол къугъваз жедай жегьил дагъустанви футболистар гьазурун я, баян гана республикадин кьили. Дагъустан футболдин лап вини тир дивизионда къугъваз лайихлу я, ихтилатна Сергей Меликова. Динамо клубдиз Россиядин премьер-лигадиз акъатуникай авай мумкинвилерикай ихтилат ийидайла, республикадин кьили рикӀел хкана хьи, клуб арадал хкана кьве йис я. И вахтунин сергьятра команда агалкьунар аваз Россиядин сад лагьай чка патал къугъвана ва сад лагьай лигадиз акъатна. Россиядин сад лагьай лигадиз акъатун вилик эцигнавай месэла клубдин инфраструктура вилик тухунал ва аялрин футболдин клуб арадал гъунал давамарда. ГьакӀни региондин кьили хабар гана хьи, Динамо футболдин клубдиз пулунин такьатралди куьмек авун патал чӀехи тешкилатрихъ галаз суьгьбетар тухузва. Сергей Меликова Динамо клубдин тренер Курбан Бердыевахъ тренервилин кӀвалахда агалкьунар хьун вичин мурад тирди лагьана. И кас дуьньяда футбол къугъвазвай виридаз машгьур я. Лап машгьур пешекар тренеррин сиягьдик акатзава ам. Зун гзаф шад я, Курбан Бердыевич чахъ галаз санал ала, лагьана Сергей Меликова. Къейд ийин, Курбан Бердыев пешекар, агалкьунар авай тренеррикай сад я. Ада чемпионрин ва Европадин лигада иштиракнава. Адан тренервилик кваз Казандин Рубин кьве сеферда уьлкведин чемпион ва Россиядин суперкубокдин сагьиб хьанва. Курбан Бердыева вич Динамо клубдин кьиле акъвазун команда стратегиядин ва социальный рекьяй вилик тухунин мурад хьун тирди тестикьарна. Зун и кӀвалахихъ галаз Татарстандилай таниш я. Зун хиве жавабдарвал аваз и месэладик эгечӀзава, къейдна Сергей Меликован руководстводик кваз тухвай къаюмвилин заседаниядал Курбан Бердыева. Россиядин Федерациядин Следственный комитетдин руководитель Александр Бастрыкина Дагъустан Республикадин Россиядин Следственный управлениядин руководитель Дмитрий Беляеваз Дагъустанда аял майдандал къугъвадай чкадал токди ягъунин месэладин силис тухунин гьакъиндай тапшуругъ гана. РикӀел хкин, 2023 лагьай йисан 13 лагьай июлдиз Махачкъалада аялар къугъвадай майдандал 11 йис хьанвай гада токди яна. Адан сагъламвилиз хасаратвал хьана, ам медицинадин учреждениедик агакьарна. Дагъустан Республикада авай Следственный комитетдин силис тухудай органри уголовный дело къарагъарнава. Россиядин Федерациядин Следственный комитетда хабар гайивал, ведомстводин кьили силисчийриз вири арадал атанвай крариз къимет гунин гьакъиндай тапшуругъ гана. Ганвай тапшуругъ кьилиз акъудунал Следственный комитетдин кьилин ведомстводи ахтармишда. Махачкъаладин администрацияди Имам Шамилан ва Мегьамед Ярагъидин куьчейрин пипӀел Азербайжандин лидер Гьейдер Алиеваз гуьмбет эцигунин къарар кьабулнава. Жемиятдин векил Мустафа Билалован гафаралди, гуьмбет эцигуниз аксибурун фикирар фикир желб ийидайбур хьтинбур туш. Дагъустандин эцигунрин министерствода хабар гайивал, алай йисуз республикада 144 жемиятдин ва гьаятра ял ядай майданар арадал гъида. Объектрин арада 37 проект алатай йисуз федеральный проектар тир «Шегьеррин шартӀар тешкилунин» ва «Яшайиш ва шегьердин шартӀар» проектрин гъалибчияр я. КӀвалахар йигин еришралди вилик физва. Махачкъаладай, Къизилюртда, Хасавюртда, Агъул районда, Ахцегь райондин Хинерин хуьря, Къаякент районда, Унцукуль районда, Хунзах хуьря лидерарни ава. Дагъустандин Минстройда хъсан еридин шартӀар тешкилунин отделдин начальник Светлана Алиевади хабар гайивал, кӀвалахар ноябрдин вацра акьалтӀардай планар ава. Запорожский областда атанвай аялар Дербентдин музей-заповедникда хьана. Музейдин пресс-къуллугъди хабар гузвайвал, музей-заповедникда сиягьат тухузвайди тирда аялриз Нарын къеле къалурна. Мугьманар къадим шегьердин тарихдихъ, медениятдихъ, адетрихъ галаз танишарна. Къейд ийин, Запорожский областда тир аялар гатун каникулрин вахтунда ял ягъиз атанвайди я. Махсус серенжемдин иштиракчияр алай вахтунда уьлкведа кьиле физвай регьят тушир вакъиайрин шагьидарни игитар, абуру уьлкведин аслу туширвал хуьн патал махсус серенжем кьиле физвай чкайра чпин чанарни гьайиф татана инсафсузар тергзава. Къецепатан са бязи фендигар фикирар авай уьлквейриз чпин планар кьилиз акъудиз тазвач. Ватандин вилик чпин пак буржи кьилиз акъудзава. Алай вахтунин игитар, абуру чпин ватан хуьзва. Махсус серенжемдин иштиракчийрин жергейра Дагъустандай хейлин уьтквем викӀегь жегьилрини иштиракзава. Абурун арада чи Кьиблепатан Дагъустандай жегьиларни ава. Муьгьлетдиз я тахьайтӀа хер хьайидалай кьулухъ реабилитациядиз хквезвайбур абур халисан игитар яз кьабулзава. Чна куьн абурухъ галаз танишариз алахъзава. Ингье гилани нубатдин аскер женгер физвай чуьллера ватандиз муьгьлетдиз хтанва. Сулейман-Стальский райондин КТВ каналдин корреспондент Мизамудин Магьмудов и йикъара вичин ери-бине Герейханован совхоздилай тир контрактдин бинедаллаз махсус серенжемда иштиракзавайди тир Заур Ягъибековахъ галаз гуьруьшмиш хьана. Заур стха, квез хвашкалди, куь туй, рагъ туй. Куь, чаз чизва, куь чинал алай гелерин гъваз дяведай хтанвайди кьацӀар хьана. Чаз куь история, куь гьикӀ и серенжемрик, и армиядиз акъатна, и военный спецоперациядик акатнатӀа, куь ихтилат авун кӀанзава. Ина тухвайди яни? Ваъ, зун Ростовда ам кӀвалахал фейиди я. Вот, ахпа и чун границайрал хьана 7 числа февральда. 23 февраля уже, ам, команда гана под утро уже, как бы, ам, да, ам. Сифте йикъал кьулухъ лагьана. Сифте кьулухъ фена. Ну, сифте кьулухъ чи туьйза, миза, чи за чка яна хьайила, хьайила. Вердиш хьана, хозма обстановка икӀ аватӀа. Сифте гьахь туна хьайитӀа чун, абур чал хкадарда, мол, как бы. О, гьихьтин чкайра хьана исятда, на хьана? Луганск направлениеда хьана полностью, и Первомайская районра, Попасная районра, тӀуз дальше фена чун. Ахпа Луганск направлениеда чун алукь полностью. Чун, ну, Донецк направлениеда гадарна. Ага, на, то есть Донецк направлениеда фена, и танец, по-моему, и Марьинкадиз акъатна, гьана, пока что гьана, ана чуть Попасныйдилай четинзава абур, куьне. Куьне ябун хьайила наёмникарни ава абур, куьне четинвилерни ава. Ви кеспи вуч я? Зун медик я ман, Дагъустанда. Медик я? Командир отделения. Ага. Постоянно вилик квайди я, кьулухъ физвай постоянно, вилик квайди постоянно. Ваз и эхиримжи хьанвай хер гьикӀ хьанвайди, вуч хьанва? Вилик гьахьтин раненый госпитальдилай кьулухъди, кӀвалел хтай вахтунда, кӀвалел вегьена хьана ман. КӀвачиз гьатнач, кӀвалел вегьена хьана. И кӀвачиз дарвалди яни? КӀвачизни гьа кьилиз абур. Гьабур гьа и чиналай гелерни гьа вахтунда хьанвайди яни? Гьикьван вахт хьанва госпитальда? Ну, госпитальда хьана, сифте Ростовда хьана кьве неделя, ахпа уже Анападиз амукьна ман, ну, гьана хьана кьве неделя гьикӀ ятӀа. Ахпа уже амукьна ман дальше. Реабилитация хьана, вахт гана ман, чтобы лечение хъийидайвал дальше. Сразу митидайвал ман. Гьикьван вахт жезва реабилитацияда? Ну, реабилитация, смотря от травмы зависит тоже, как бы. А вот тяжёлый аваз хьайитӀа, абуруз гзаф гузва, ахьтин средней тяжести аваз хьайитӀа, абуруз чуть-чуть тӀимил гузва. А чи гадаяр авани? Чи гадаяр ацӀанва, лезгияр ава, захъ галаз ава кьве лезги гада гала. А так масаниз гьарниз частариз ава ман, лезгияр ава. АцӀанвай лезгияр, гьалтайди я са шумуд. А хизанрихъ галаз алакъаяр хуьз жезвани? Зенгер жезвани? Зенгер затӀ гьар миша вахт хьайила жезвай вахтарни ава. Та вилик квай вахтунда неделяяралди ам жезвач, зенгер са вахтар ава. Ам дала. А так хтай вахтунда связь алай чкадал хьайила зенг ийизва, связь нормально зун хкудзавайди, гзаф рахадай ихтиярни авач. Да, ви родителар вуж я, диде-бубаяр вуж я, вуч кӀанзава? Зи родителри, мама ана кӀвалахзавайди я, и военный учётда ана, и первое отделениеда, а папа и пожарный лесной. Ага. Къачу ваз мукьув я ман гьа и хкягъай рехъ. Ваз инал чаз хабар хьайивал, гьукуматдин наградаярни ганзава чаз, гьакӀан кӀвалахрай гузвай туш. Са кьвед лагьайдини гуз кӀанзавайди я, подавать ман список. Я или Жукова гана кӀанзава, или за боевое отличие гана кӀанзава. Хуьруьз хтана гьикьван вахт я? Ну, хуьруьз хтана са неделя кьван я. А хуьре авайбур гьикӀ кьабулнава? Хъсан кьабулнава, вири шад за, молодец за. Хуьруьн администрация, заз чизвай, и райондизни атана. Вужар акуна, вужар акунач? Заз ана акуна, и ама я. И хуьруьн кьил? Тамам акуна, ну, кӀвалахзавай работник ана, мама я. Мад ахьтин ама вуж гьана, итимар акуна кӀвалахзавай, хуьруьнбур ман акуна. И райондин администрациядизни атана, точно? Райондин администрациядизни атана, гьинал акуна, кьабулна хъсан, сагърай, чухсагъул. Довольный я. Ну, ваз чиз исятда районрин, чкадин администрацийрин хиве ихьтин спецоперацияра авай инсанрин хизанриз куьмекар гун. Квез гьахьтин куьмек затӀ герек авани, авачни? Ва, ва, куьмек авач, куьмек ава лагьайтӀа, кӀанзава хьи лагь лагьана. Ну, исятда куьмек авач хьи, сагърай. Заур стха, чаз чизва, исятда девир гьар жуьрединди я, дяведихъ кьил къакъажзавайбурни ава, армиядихъ кьил къакъажзавайбурни ава. Чаз чиз гьакӀни гьана ихьтин чпин рикӀел мягькем тушир инсанар катай вахтар авачиз туш. И заз чиз чи суьгьбетдин эхирдиз гьа и гафариз ваз гьихьтин баянар гуз жеда ва и дяве квел куьтягь жедатӀа, куьн инанмишвиликай заз чиз ихтилат авуртӀа куьн жедачир. Вечно гахчудайди, вуч лагьайтӀани, уже по-любому гахчудайди я. Абуру хъсан авазва, и вилик физвайди я. Вуч лагьайтӀани, вечно гахчудайди. Уже гьана авайбурни чпи уже сдаваться, пленныйриз, как бы, абуруз кӀанзава чпиз. Дяве хьана чахъ галаз. Армиядиз физ кӀанзавайбурузни, тухузвайбурузни срочникарни, дяведиз авай гафар туш, абур вири махар я, заз ана курса срочник хьи туш. Ани тухуз кӀанзавайбур именно чисто доброволецар я, а так и чисто заз акурбур гьа доброволецар гьабур тир ана, срочник авайбур. А так срочник, ну, срочникар абур вири гьа ана авай чпи чкайрал алайди я. Чун по-любому гъалиб жеда, чна гахчудайди я. Сагърай, сагърай, Аллагьди хуьй вун, чна вун гъалибвал гваз къаршиламишда, гуьзлемишда, ви вилик квай месэлаяр, хизан кутунар, куь диде-бубайрин еке месэлаяр квайди я, заз чиз гьабур кьилиз акъатдайдал умуд кутазвайди. Сагърай, Аллагьди хуьй вун. Сагърай. Куьне эхиримжи хабаррихъ яб акална. Хабаррихъ галаз куьн Наира Гьамидовади танишарна.